Kami. Oh, kebiasaan galak. Macam itu dulu. Yo, kecek apak nyo kecek. Apak nyo kecek. Kami keluar dari keluarga besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndak pernah awak pulang do, Rai, yo. Dan Wah, kawan kecek, potong-potong lah. Ngecek lah. Iyo, maksudnya, tadi kan soal Bung dak pulang, Ya. Dak bisa pulang rayo Ya. di saat merantau ko, gitu. Ya. A yang mambuek Bung maraso ado kehilangan suasana rayo di rantau ko, gitu? Oh, momen iko lah, momen-momen berkumpul bersama sanak saudara. Karano, Emang Bung di Padang banyak bakumpul jo urang-urang, saudara? Kalau awak di Padang yo, full satu hari tu pai ka tampek saudara mama tu. Ya. Karano mama awak paling ketek kan. Ya. Jadi kan tampek kakak-kakaknyo tu. Jadi dan itu sistematisnyo adalah checkpoint-checkpoint. Ama awak paling ketek, pai ka Koto Kaciak dulu. Oke. Koto Kaciak kan ado tigo rumah langsung tu. Yo, tahu, Cing, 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 Wis. yang ketek-ketek. Makan, makan lah, makan, makan, Yo. makan. Makan siko rumah ko, pindah ka sebelah. Makan, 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 makan. Makan lah. Yo. Ka sebelah, makan, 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 makan. Nah, beko yang ibarat ukurannyo adiak-adiak jo, Yo. berkumpul situ lo sadonyo. Oh, gitu. Nah, pergi ke rumah yang besar selanjutnyo. Oke, rumah besar ko dalam artian rumah pemiliknyo yang paling besar atau Bukan, rumahnyo lebih besar? Apa namonyo? Kakak yang besar. Ah, kakak. Yang tua, yang tua. Kakak nomor satu, kakak pertama. Belum. Hah? Ndak alun lai. Maksudnya apa tadi? Jadi yang masih kakak tengah ko lo. Iyo, dari yang bungsu menghadap ke kakak-kakak paling tinggi kan? Ya. Oh, itu cewek. Tapi yang rumah Koto Kaciak ko hitongannyo Adik-adik. Masih Perbungsu-bungsu. Masih kakak nomor tiga lah anggapnyo. Oke, kakak nomor tiga. Karena mawar 12. Yo. Yo kan, anggaplah kakak nomor tiga. Oke. Ah, beko pai ka Marapalam tu kakak nomor dua. Oke. Lah, bakumpua situ sadonyo, Yo. baru ke puncak bana beko di Mato Aia, eh, di Aia Tawa. Kakak nomor satu. Ya, tapi hitungannya nomor satu sih. Kalau hitungan secara kakak itu di nomor duo, karena satu lah meninggal. Oh, iya. Maksudnya yang paling tertua. Paling tertua di situ tu. Di Aia Tawa lah sampai malam tu. Sado kumpul situ. Tapi kan tu dari generasi mama awak, Yo. Anak, Yo. Ponakan, hitungannya di awak sampai ke cucu. Yaitu rumah gadang nah, bakumpul sado situ nah. Oh, hampir-hampir mirip berarti jo, yo. Iyalah. Tapi tu versi keluarga ama kan? Versi keluarga ama. Yang apa? Keluarga papa, papa yang paling gadang, semuanya ke rumah di hari keduanya. Oh, gitu. Iya, iya. Dan itu bergabung dengan keponakan ama awak ke rumah. Ya, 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 ya. Hari kedua tu. Jadi hari pertama tu awak berkeliling, hari pertama keliling, hari kedua tu menanti tamu. Ya, ya. Menanti tamu tu, oh, ponakan iko, hitungannya sebenarnya kan ante-ante tu maikutan apa awak. Iya, silaturahmi ke rumah. Sekalian sih. Iya. Paham. Hari ketiga ka Taplau. Baik, itinerary Bung tu ndak pernah samo jo awak, dak? Ndak ada doh. Ka Taplau ndak? Ka kebun teh ndak lo? Hah? Kan momen Lebaran tu momen keluarga. Lah, emang awak ka kebun teh ndak keluarga doh? Surang-surang awak ka kebun teh. Mangapa situ metik teh? Sekeluarga besar. Sekeluarga besar. Manga sih tu? Wah, mancaliak daun. Ya, itu awak setuju. Yang momen yang hilang di rantau tu adalah euforia berkumpul Euforia berkumpul tu. Dan sabanyak tu tante-tante wak dan ni, kan makanannyo beragam. Iyo. Dan makanan Ado kacang tojin. Dan ado kayak rumah makan tu ah, yang di tante ko randangnyo lamak. Oke. Yang di tante ko ko, sopnyo lamak. Sopnyo lamak. Nah, di tante ko lontongnyo lamak. Ah, model tu ah. Jadi kayak, wah. Kuliner ko. Kuliner. Tapi pasti habit nio makan tu ndak segitu doh. Wah, awak lapeh, Bu. Awak kartiko rayo, habit nio makan wak tu menurun drastis. Sekarang sebulan wak full puaso kan. Kalau bukan indak. Jadi kan Kok ada statement itu? Dan capek lo tu dibantah, sama bantah dah. Jadi awak tu katiko rayo. Klarifikasi ya tadi. Iya, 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 awak puaso. Awak iyo lo. Iya, oke. Jadi katiko hari pertamo rayo, kan wak makan di siang hari kan? Ya. Nah, awak tu masih meraso cangguang untuk makan di siang hari tu, jadi ndak segitu haus dan lapar wak pengen menikmati makanan-makanan tu doh gitu. Jadi kayak kadang makan larian ko do lontong apo ko, ndak do lah makan tadi. Walaupun makanan tu kayak pulang sumbayang jam 10 lah, ko jam 2, jam 3 kah, ndak begitulah yang baa doh gitu. Kecuali lah dipaso kan, kadang kan do keluarga yang emangnyo, "Ah, makan sukong ko." Nah, keluarga ama wak terutama, tipenyo tu yang model tu, makonyo tradisi wak di rumah pun jadinyo tahu model tu. Misalnyo kalau wak ingin kalua pai main mah, kama ado misalnyo babuko, misalnyo pai baralek. Ya. Kawan wak ado baralek, atau baralek sia. Makan di rumah lu. Hah, tu baca lo, biko pai baralek, makan lo liak. Di rumah wak model tu keharusannyo, sampai ka tante-tante. Jadi keluarga besar ama wak tu adalah tradisinyo, kalau tibo di siko, atau pengen kalua dari siko, makan. Oh, kalau ndak makan, ah, coret dari keluarga. Tinggal pitih makan. Jadi selalu tigo rumah Koto Kaciak tu sih. Iyo, baa tapaso diambiak yang lontong di bagian siko, beko yang nasinyo jo samba di ante yang iko, ah, beko cemilannyo di ante yang iko, gitu-gitu ah. Sangko ko yang di tigo tu, siko ah, lontong. Ah, sebelah ambiak bainai. Bainai ko apo? Keripik, kue-kue bainai tu, nasi yang gepeng-gepeng yang akris ya. Masa ndak tahu kue bainai? Oh, kue inai. Iya, kue inai. Yang putiah kan? Putiah. Ah, iya, iya, iya. Ya. Tu yang rumah katigo tu, ya salam tempel sajo pitih sakali lah tu, alai gitu. Nah, jadi selalu makan beko berpindah ke titik lain mah. Atu beko makan doh. Kadang beko kan di rumah ante alun makan le doh. Yo, cek boleh tu tu. Ndak bisa doh, Bung. Walaupun selero Bung tidak berselera-selera bana mah. Nah, kalau awak, awak ndak ada penolakan. Awak ndak ada penolakan. Ndak makan, ndak je lah. Kadang kalau misalnya urang makan ada diantan, nak, awak. Ah, tu lah, ada diantan. Ah, siapa? Kadang baantan tu. Iyo, kadang awak makan juo sih jadi. Iyo. Kadang tambah sore ko, tes, tes lah lontong ante tadi lah iko, makan siko. Ya, iyo, makan. Gila, siko cubo. Ante dari pagi mambuek lontong gulai ko. Lah bisa doh. Itu jadi yang, wah, momen itu hilang sih. Kalau di siko kan kayak sembayang, salam. Siko akrab ajo keluarga 9 pagi nyo. Makan bubur ayam tu sudah tu kayak bubur ayam. Buek lontong lah misalnya kan. Atau bung sorang katiko yang ndak rayo tu. Oh. Dimakan akek bung di situ pagi tu. Indomie bung sudah tu lah, lalok se lai gitu kan. Iya sih. Awak di keluarga awak hampir mirip sebenarnyo. Cuman awak ado itinerary katigonyo. Itinerary katigo. Jadi yang ka celiak teh tadi ko. Celiak teh. Celiak. Awak kan, awak tinggal kan di Compton lah kan. Iya, ndak tahu lah. Sebelum menjelaskan panjang. Iya. Kalau arahnyo ke, apa namonyo, Malibo, ado aktivitasnyo mandi-mandi. Yo. Kalau ke Mifan, ado aktivitasnyo bermain air. Yo. Ke kebun teh? Celiak teh. Ah. Itu kan bukan aktivitas kan? Aktivitas lah. Bung pernah mancaliak teh? Ya udah. Iyo, kalau Mifan tu, ah, berenang udah tu loh. Nah, tapi ada kegiatan yang, oh, seru gitu loh. Ya udah. Ada aktivitas gitu loh, bergerakan. Biaso sajo, keluarga biaso sajo. Ndak segitu loh doh. Keluarga awak lebih mengutamakan berkomunikasi dan membuat event sendiri. Jadi yang kami butuhkan, iyo, yang kami butuhkan tu hanyalah lahan, lahan lepas gitu. Kalau bisa di Gor Agus Salim kami kumpul kan, di Gor Agus Salim kami kumpul mah. Oke, oke. Makan angek. Iya, iya, iya. Nah, di kebun teh. Jadi tapi pernah lo kok di Malibo Anai atau di mana? Iya, iya, iya. Di Payakumbuah yang aia tajun. Atau misalnya di Pariaman ko anu Pantai Cambiang. Ya, ya, yo, yang itu. Jadi, ndak yang melulu tempat di ma awak harus berrekreasi atau ado. Kami hanya butuh spot baru, duduak dan maota membahas hal yang itu lo liak. Oh. Hal yang pertamo, rayo. Ya, pada umumnya lah, keluarga dulu. Ya. Dengan keluarga, sabanta se, sudah tu, wak kan keluarga besar wak ko, kayaknyo emang besar bana kan. Jadi kayak touring gitu kami ya. Selesai rumah cangkeh lu, rumah cangkeh pun kan amak tu nyo nomor duo. Jadi, yang kayak tadi, yang di bawah manuruik ka ateh, kan. Iya, iya. Karena awak tinggal lah di rumah amak juo, jadi awak, ya udah, nunggu se lah. Tibolah anduang, tibolah sia, sanak, sadolah, tibo siko tu kan. Cuman sanak-sanak yang punyo rumah di area yang samo lo, nyo ndak manarimo salam tempel doh ka awak. Jadi awak harus ka rumahnyo dulu, salam tempel gitu. Jadi kayak, "Eh, Teh, Teh, ah, beko ka rumah lah," ajo kan. Manga siko ko gitu kan. Iya, iya, iya. Jadi kayak awak mancaliak urang tu basalam tu aja kayak awak. Awak di basalam se kini ya, maksudnyo, ya udahlah, nak diagiah, nak diagiah awak. Maleh lo kadang ka bawah, Iya sih. Ka rumah, ka rumah. Jadi, ya udahlah. Kelilingan dari rumah lo, depan, belakang, kiri, kanan. Ya. Sisir, jalan taruih sampai ka rumah tujuan yang pertamo. Geser ka rumah angkuak, geser ka rumah angkuak, cek lah yang di bypass. Endingnyo selalu di rumah angkuak yang di Padang Basi. Oke. Dan rutenyo emang selalu makan-makan. Jadi, tampek di rumah awak, makan lontong. Makan. Sudah tu di tampek anduang awak, makan, tapi wak ndak, baru sudah makan. Ya. Tu pindah ka rumah angkuak, suruh makan. Ndak, baru sudah makan, gitu kan. Di tampek angkuak yang di bypass, suruh makan juo, cuman urang ko kayak lah tahu, makan nasi ko saketek lo, beko di ateh soto kan, ya kan. Jadi lah tahu tu. Yang terakhir tu pasti makan soto tampek, Oh, lah ado menunyo. Ya. Ya, ya, ya. Jadi, siko buek lontong, lontong gulai, gulai paku, gulai iko, ado randang, ado apo ko. Ndak yang, iyo, awak pun lah makan di rumah tu ndak segitu, apo doh, yang awak cari pasti, ah, kue-kue yang berbeda, ko aja kan. Itu je sih. Kalau kacang tojin, kue inai, apo yang itu tu kan lah di rumah awak lah ado yo kan, kue bawang kan kayaknyo lah 3 tahun atau 4 tahun terakhir ko, lah lamo je sih, lupo awak. 6 atau 7 tahun lah. Selalu bali kue bawang, kue rayo tu di rumah awak, karena awak bulan puaso buek kue bawang gitu kan, untuk dijua-jua. Tapi awak sabana agak shock culture dengan kue bawang, Bung. Yo, karena gepeng nak. Iyo, kue bawang yang referensi awak kan ada yang stick. Stick, yo, yo. Stick. Kalau awak kue bawang tu, kue bawang Medan namonyo tiko tu. Nah, itu tu nyo bali-bali di urang tu. Jadi, wak tiok ka rumah sanak tu pasti, "Eh, kue bawang ya," jo kan. Kue bawang di rumah. Kue bawang di rumah, kue bawang lo di. Jadi, kalau ado coklat, aha, coklat. Iya, iya. Nah, ado ko, ado biskuit, ah, biskuit Roma yang model tu itu. Bung, bara hari biasonyo intensitas ke-hype-an itu? 3 hari, 3 hari 4 harian lah. Oh, lamo juo ya. Lamo, makonyo itu kenapa awak tidak akan melewatkan sedetik pun rayo. Iya, iya, iya. Berarti ndak ado ka teman tu kan? Ndak ado doh. 4 hari tu? Ah, 4 hari tu ndak ado. Hari pertamo, keluarga dari ama, amak, nenek buyut. Ya. Kan lah, awak tu generasi kaampek. Ya. Yo, generasi kaampek gitu kan. Dari kaampek tu kan nenek buyut awak punyo anak. Amak. Amak, Ujun, Amak. Amak Imar, Ya. Lai, angku ko, ko anam. Dari anam ko punyo anak, amak awak se anam. Ya. Ko, ado, ko. Jadi, secangkeh tu kayak awak punyo gitu. Kayak keluarga awak gitu. Karena, ko baru tahu lah. Ya. Ama awak baru sudah mambuek silsilah-silsilah ranji pohon, panjang. Pohon keluarga ko. Iyo, ampe generasi di ateh nenek buyut awak tadi. Nah. Oh. Nice. Ngeri, model harta karun, Bung. Jadi, silsilah keluarga awak tu, jadi, akhirnyo basobok karena awak basanak samo si Heru ko dari jalur dima. Oh. Kalau awak kan si Heru kan dietong sanak, wah sanak, cuman awak ndak tahu sanak ko dari ma doh, gitu. Di ranji panjang tu, basobok lah, kironyo kami samo-samo nenek-nenek buyuik dari Saleh, ah, sia namo nenek, Itu yang ama Bung Rajan? Yo. Jadi, ampek generasi, jadi generasi paling ateh ko adalah generasi yang langsung turun dari si yang membangun Chinese ko? Chinese Kingdom ko. Inyo yang mamasak iko tanah untuk anak cucu den. Pancang tongkek kan. Iya. This is Chinese. China's Kingdom. Akan ada anak cucuku bernama Rin Hermana jadi stand up comedian. Ah, jadi itulah di kerajaan dak mau gini tu. Eh, kok panjang cerita. Jadi, yang awak tu, itu sajo lah. Banyak kan muta-muta kama kan. Hari pertamo tu full. Makonyo ketiko masih pacaran samo Adi nak, tidak akan ado hari pertamo doh, cak kan. Ndak bisa doh, cak. Kalau bisa paliang malam. Karena dari pagi sampai jam 1, jam 2, itulah keluarga dari produksi. Home tu. Ndak, lah touring tu sampai yang ka Indaruang tadi. Dari jam 2, jam 3 tu panek lah. Be lalok se dulu nak. Sore tu manjapuik apak lu. Oh, iya. Apak lu, yo kan. Duduak tampek apak lu, bermota-ota, was, wes, wes, was, wes, keren. Cuaca cerah. Cuaca cerah ya, ya kan? Bapak sehat? Bapak sehat. Oh, dia tu. Sudah tu, malam tu kan latiah bana. Biasa malam tu, wak manfaatkan dengan kayak yang dakek-dakek, ke rumah siko, ke rumah si MDS, ke rumah siapo tu. Oh. Baru masuk circle kawan, kawan sakaliliang rumah sia. Ndak sanak doh yo. Tapi masih Chinese kan? Masih Chinese balik. Karena inyo pasti sibuk dengan keluarganyo. Awak sibuk dengan keluarga awak. Si MDS kan jatuhnyo nyo pendatang di Chinese ko gitu. Jadi, inyo termasuk itinerary yang paling saketek. Rayo, solat rayo, di rumah, salam, boleh bung lah di Jakarta, salam siapo tu lah, bingung lah. Pek si Arin tu. Kalau awak tu, ya ikuik-ikuik lah, cuman aden kaliliang lah, gitu. Tadi nah, rutenya banyak, siko, nyo kaliliang lo. Dari yang kami barampek tu, awak, Heru. Heru, Epli. Aan. Oh, kalau Epli nyo independen merdeka lo. Oh, oke. Jadi Epli tu lah, oh, Ampera Kingdom tu lah sub Chinese. Jadinyo lah, apo, basobok Epli pasti di hari kaduo. Oke. Nah, itu pun kalau hari kaduo, awak indak ado kegiatan yo. Hari pertamo, kegiatan, pokoknyo, ibaratnyo, ya, keluarga sanak lah. Di bawah dagu timbonyo. Nah, yang inti-inti selalu kan. Sudah tu, hari kaduo, sanak di bawah paruik. Yang, anu mah, pusek, istilah, begitulah. Sanak, tapi agak butuh effort untuk ka situ, Ustaz. Makonyo pai ka Borong-borong Balantai. Hah? Borong-borong Balantai namo daerahnyo, tau? Oh, namo daerah? Namo daerah. Oh, sangko istilah lah. Si Balantai namo aslinyo, cuman kini tu namonyo Borong-borong Balantai. Daerah ma tu? Arah ka Tarusan. Pasaman. Pasaman tu, bangsat. Eh, astagfirullahaladzim. Sampai urang rumah si Heru tau. Ado si, Iyo, Pasaman. Pariaman. Pasaman tu Padang sabalah Painan. Medan. Ah, iyo, Painan. Painan. Arah situ, yo. Padang sabalah Medan, yo. Yo, Padang saarah Medan. Saarah Medan. Ingek Painan. Sama Painan. Pasisia. Pasisia. Padang sebelah sini. Yo. Oh, Bung masih ado jeda waktu tidur siang, yo? Itu pun bukan wak minta, tapi kayak lah panek badan lah, pasti panek badan tu. Oh, mungkin karena rute Bung masih area Chinese tadi. Ya. Cengkeh mania tadi, yo. Ya. Kalau awak tu lah full berentet tu dari pagi, anggaplah secara rundown. Iyo, ya. Bung, berarti sehari tu lah selesai selalu lah, kan? Lah. Ah, awak alun lai. Oh, awak tu baru yang hari kaduo, baru yang misalnya ka Borong-borong Balantai atau ka sanak yang lima yang butuh effort pai kalua-kaluanyo lah. Nah, tu hari kaduo. Jadi kalau misalnyo hari kaduo kan itu kegiatan awak se. Part of kawan, sanak-sanak yang lain kan mungkin ado lo kayak, oh, sanak bakonyo di ma, kayak gitu bakonyo. Jadi hari pertamo kami-kami se dulu, sapaibuan. Hari kaduo, ah, pailah ka bako-bako kalian sadolah lu. Kama gitu. Nah, hari katigo, baru kami bakumpul baliak, yang bako-bako tu kadang tibo lo, baru ado itinerary-nyo roadshow kama awak, gitu. Oh, gitu. Kami biaso tu dari katigo ko rutin dulu yo, terakhir awak tu ndak salah SMP, saingek awak ah. Kami jo oto Fuso pai ka Bunte. Oto Fuso tu bak tu berarti? Bak, oto bak. Model jauh. Ini model jawi. Tapi kan jawi busuak. Iya, iya, iya. Ini lah didekor, Oh, lah dimodif. Lah dimodif. Ada terpal berarti? Ya, ada terpal, lah bakarpet, lah ba gini. Pokoknyo lemari, PS, kulkas. Jadi di bak tu lah model sampai lengkap lah gitu. Kayak RV gitu ya. RV apa? oto-oto RV yang isi dalamnyo lah. Oh, ya, pokoknyo intinyo di bak tu lah lengkap sadoalahnyo. Nio makan bisa, nio bisa gitu. Jadi kami sakeluarga samo sapuso tu pai, misalnyo itinerinyo ka Danau Maninjau kek, ka ma kek gitu. Pasti jo truk kami. Dan itu cukup rutin, Bu? Setiap Hampir setiap tahun. Makonyo kecek dari wak ketek lah, sampai terakhir SMP, masih kayak gitu tadi tu. Beli pistol apo lu kan, shotgun, yo. Kalau ndak, yo apapun lah, ado Tamiya, apo kek, pokoknyo lah. Pai. Pertanyaan wak nak, Bung kan lah mode tu, ekstrim perjalanan Bung. Baa kok masih pamabuak, Bung? Awak tu pamabuak tu di oto bagus. Yo. Di oto berparfum hijau. Parfum hijau tahu? Stella. Nah, Stella doh. Kalau, iya, Stella tu mabuak aja sih. Awak selalu traumatik dengan oto yang parfumnyo bulek mah. Ambiphur gitu. Iyo, Ambiphur itu warna hijau mode sabun bening yo. Ah, itu angkek tangan doh, ndak takau doh. Apolagi lah tatutuik sadolah kan, AC kan. Iduang tu kayak, astaga, mual awak leko, ndak takau doh. Awak, perjalanan awak yang mabuak tu selalu berurusan dengan oto yang pakai AC dan parfum otonyo terlalu kuek bana gitu. Tapi kalau alam tabuka, aman wak. Jo oto rancak, McLaren yang atok tabuka tu, Pak, aman ndak ka mabuak ke wak doh gitu. Cuman kalau tatutuik sadolah tu, ndak ado parfum ciek tu, mual wak, bisa doh. Makonyo lah mulai terasah lah lamo-lamo kan. Nah, tu, itu tu, pai jalan-jalan ka kebun teh, buek acara di kebun teh, makan-makan di situ. Hari katigo. Paling jauah tu, paling jauah tu kami ka Bangko. Bangko ko Jambi? Yo. Paling jauah. Nginap? Ndak, baliak ari. Baliak ari. Kami jaleh di adventure. Walaupun di bak oto tu kami bingung dah nampak lah di ma tu kan. Tibo-tibo lah malam sajo. Baliak ari? Baliak ari. Wih. Nak wih wak wih dah. Emang kenyataannya. Jadi kayaknya kami ka ma tibo tu yo. Antah ka Sijunjuang pai ka ma, sudah tu nangguang be tembak ka Bangko lu nak, sampai sanak ko ah. Sampai di situ malam, jam bara gitu ah. Tu kami pulang, liak pulang sampai kami subuah. Di truk tu? Di truk. Lalok di truk, di belakang tu, di bak tu ah. Iyo, emang bisa lalok? Eh, bisa lah. Masa ndak bisa lalok di belakang truk tu ah? Kan banyak keluarga, maksudnya ndak. Kan lalok kecek, lah di set sadolah, lah bakasua, lah balapiak, lah bakulkas, PS. Jadi lah, sabebasnyo se gitu. Kasur tingkat gitu. Kasur tingkek. Jadi, lah taatur sadolah gitu. Tapi di situ momen yang ndak terulang lai doh gitu. Ya, ya, ya. Karena eranyo kini tu, ya, satu sisi mungkin kok dampaknyo bagus yo, karena sanak-sanak lah kayo-kayo doh lah kan. Ya. Jadinyo lah punyo kendaraan surang, sehingga kayak kalau nyo jalan-jalan pakai oto pribadi lah, pai ka ma gitu. Yang hilang itu adalah penderitaan basamonyo ko ah. Iya sih. Dulu tu katiko hujan labek, hujan labek, yo hujan, kami dalam bak tu hujan-hujanan gitu. Batampuah tadi tu, ndak ado baranti dah. Kalau supir mah taraso hujan aja dia, bah, talampok mah. Salah sih, yang di belakangnyo lah salasai, beko tu lah baranti nak, caliak, oh, ko lah bocor, ko lah apo, ko lah aman. Tapi yo kayak camping seni rupa. Ya, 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 Ah, itu yang membuat solidariti itu tu. Di hari katigo. Awak paling bertahan cuma 2 hari. Ya tadi ko Cen, sehari pertamo keluarga ama habis sampai malam tu. Ya. Malam lah habis, bisuaknyo tu adalah menanti tamu. Atau paling kalau misalnyo antaro awak jo akak-akak awak sih nyampai ka tampek bako. Yo. Itu sih nyo. Hari kaampek ndak ado doh? Hari katigo lah ndak akrab. Oh. Hari katigo tu pure hibernasi tu rato-rato. Ndak ado kama-kama doh. Rumah batutuik, tetangga ndak ado tibo, kami di rumah situ hari katigo. Makan pangsit. Makan pangsit. Ndak ado sih. Mie ayam ndak ado, mie ayam, makan mie ayam tu. Biaso kan itulah hari-hari berikutnyo tu. Oh, kalau awak kayaknyo lansuang lah. Kok ndak di malam pertamo, ndak di malam kaduo pasti pangsit. Ndak, karano lah pertamo porsi makanan ama awak tu randang tu kan barari tu. Iyo, tapi kan Dek justru randang ko bisa beberapa hari, dari tadi pagi lah, siang randang lah, malam jan randang lah, beli pangsit lah awak nak, Oh, gitu. Jarang, jarang. Oh, kalau Biasanya awak di hari-hari kelimo, keenam lah lewat-lewat gitulah. Oh, awak pasti pangsit. Jadi pangsit tu makanan hari rayo awak yang Hari katigo tu isinyo di rumah situ lah. Kalau nak nonton, kalau nak lok siang, ndak ado karajo doh, kegiatan di rumah situ. Dan awak jarang bana pai ka tampek kawan. Apa tu? Karena di utak awak adalah referensi rayo tu yang mode semua orang lakukan ko, samo jo yang awak lakukan. Leha-leha sajo. Bukan, kayak ke tempat keluarganyo, keluarganyo tibo ke rumah, gitu-gitu ah. Jadi kalau awak ke tampek kawan tu, awak akan cangguang kalau nyo tibo sanak. Ado sanak, eh. Iyo, tu. Jadi kayak, ah, manga tampek kawan, sobok di sekolah mah misalnya dulu yo. Di sekolah ka soboknyo atau di kampus ka soboknyo gitu. Oh. Jarang yang baru sekali awak tampek kawan tu yang ketiko on the road tu lah. Apa? Ado awak jo Idep batigo awak ka tampek Oh, Dewi, touring. Touring. Ah, itu touring tu. Itu pertama awak ya. Itu kan habit awak yang sudah rayo awak harus pai kama gitu kan. Pas SMP terakhir kan, SMK tu, SMK awak ke rumah Idep. Oh. Pasti tu di hari katigo tu Epli lah standby tu jo fiction tu. Idep ah, Idep. Oke, Idep. Puncak tigo kami jo Eru. Intan dari awak setelah masa berkelompok ko usai, Ya. pasti ka tampek Idep. Hari katigo tu tampek kawan lah. Kenapa hanya Idep? Karena rumah lah salasai doh lah tu mah. Tampek MDS, tampek si Eru, tampek kawan-kawan nan sakaliling rumah lah tu. Masih ado garis sanak ah. Tampek Epli tu masih ado, sebenarnya masih ado garis sanak mah. Jadi ditarik garis itu ya. Yang mamaku apo tu. Tampek Epli. Sudah tampek Epli tu pasti ka tampek Idep lai. Selalu tampek Idep. Ah, batu rumah gadang ya. Kayak puncak klasemen di situ. Lebih ke apa yo? Idep pasti di rumah karena biasanya nyo rayo di tampek Di Sangka. Di Sangka, di rumah. Katiko nyo lah di rumah, kami lah bosan di rumah. Oh. Pas momennya tu, ah, tampek Idep lah. Iya. Ang nak kama aja kan, dia kan, ada yang ke rumah lah gitu. Iya. Selalu di hari katigo. Bali pangsit. Oh, jarang mana? Pertama kali tampek kawan tu yang itu tu nyo, yang Bung ajak tu nyo, awak batigo jo Idep. Yang, oh, Kuliah. Pas kuliah, Bung. Ndak ado doh. Pas kuliah, awak. Mado, Wak. Bung ke rumah ya? Iyo, awak sih nak. Iyo, iyo. Karena awak di kuliah. Eh, Epli masih ikuik katiko tu mah. Lah kuliah tu Epli, Idep, cok. Epli, Idep, wak, gitu ah. Iyo, yang awak dak ado ka kamar-kamar. Iyo, jadi awak singgah-singgah sajo, beko tampek Bung, tampek ma. Paling ka tampek Idep yang karena dakek rumah awak kan. Iyo kan, langsung situ. Kita pun cuman pai kayak cabut merokok sajo. Itu, iyo, pai mode itu sajo gitu. Lah. Yang touring awak tu, ya awak je inisiasi yang, Bung lah. Aponyo yang, bisa doh. Ndak. Oh. Bung inisiasi mah. Tampek Dewi lu kan, Solok kan. Oh, itu Sero sih, yang, Itu Sero sih. Lebaran on the road tu. Hari katigo, hari kaduo? Kayaknyo katigo tampek lah. Yo, nak mungkin hari satu duo, nak mungkin doh. Nak mungkin satu duo. Tigo ampek lah katiko tu. Tigo ampek tu. Awak sorang. Yo, awak jo Idep. Bung jo Idep. Atau tabaliak yo? Atau Idep surang, karena motornyo kan tidak kompatibel. Yang di tangah jalan talintang batang kayu kan? Hah? Ado katiko tu awak lewat Sitinjau Lawik mah. Terus tibo-tibo, eh, ado batang kayu di muko mah, awak tunggu lu, awak geser dulu nak. Bung, kayaknyo tu lah yang kaduo Bung pai lah. Awak yang partamo sih painyo. Iyo. Yang kaduo pai yang kama sih ko yo? Eh, yang partamo tu yang kama sih? Partamo pagi awak Dewi, eh, pagi, maksudnyo awal Tampek Dewi lo, Sumani. Sumani. Sumani tu langsung ka tampek Cipuik. Cipuik tu ka tampek Sandy. Ijah. Iyo tu. Tampek si Bos terakhir. Ndak, Cipuik terakhir. Ndak, Cipuik siang. Cipuik siang di hari terakhir karena awak pengen pulang. Ado kecean mah, "Wih, si Ros ko le, Puik, mambiak lado, ambiak se lado." Oh, iyo. Buka pintu langsung nampak gunung apo mah gitu. Dan itu ladonyo nice. Deh, kami lah sudah makan aja, kami makan lah, Cipuik makan mah. Eh, kami lah kanyang pas subuah so. Huh, betul lamo lah itu. Dan cuma talua loh itu. Iya. Itu yang wak sebut dengan, deh, ko cita-cita iduik wak lah. Wak pengen Harvest Moon model ko lah, cek wak kan. Tu cuma talua bulek, ado lado, dan. Ado, ko mungkin kalau Cipuik nonton, sorry, Puik, yo. Katiko baliak, ado pernah kejadian baliak tampek Cipuik liak. Oke. Jadi rumah lamonyo tu direnov. Ibo ati wak. Harusnya kan rancak kan? Iya. Tapi wak kayak, ya, je kan. Kok direnov? Padahal itu kenangan awak ko di siko ko, entah makan. Direnov, yo? Iyo, jadilah. Katiko tibo tu nak, yang rumah patang tu ya mah, iko lah, apo, renov. Oh, lah modern. Lah dimodernkan. Oh, ya. Ah, ya kan? Karena katiko tu, wak sanang kan di situ kan. Ih, assalamualaikum. Buka kaco je tu, pemandangan Gunung Marapi, kebun-kebun, kebun lado. Wih, lamo leh ko. He, lah pulang lo ari ya, tapi tu ending yang bagus. Iya, itu ditutup. Wah, tampek Cipuik terbaik sih. Pertamo tampek Dewi, makan buah mangga putiah, wak. Eh, mangga putiah. Buah naga putiah. Oh, iya. Ah, itu pertamo kali wak raso macam tu. Buah naga kok putiah sih, cewek kan bukan buah naga kok merah gitu. Dewi kama rute dulu dia? Dewi, saingek wak yo. Ijah dulu, nah. Setelah Dewi, awak singgah ka tampek Dila Gobah, ndak salah tu, dakek situ tu. Emang ado Dila Gobah tu, nah? Kan ado ka syuting katiko tu mah. Kira ado rumah Dila adalah. Bukannyo ka situ, wak sekalian survei lokasi syuting apo lah, tu kan. Tah, ndak kana awak Dila Gobah. Ah, iyolah. Sudah tu, dari situ lanjut awak Padang Panjang sih, ya. Ka rumah situ. Nenek sia namonyo yang kenek mah. Nenek sia Smurf. Tuyul dan Mbak Yul. Oh, indak, dari tampek Cipuik, dari tampek situ, awak ka lanjut rute lansuang ke rumah Hans Rian. Hans Rian. Hans Rian. Eh, ndak, wak terakhir Hans Rian, karena wak lalu situ. Iyo, paginyo baru ka tampek Cipuik, baru pulang. Ulu, ulang lupo alih ah. Dari rumah. Kok sabuik lah, Bung kan tahu jalan mah. Iyo. Pokoknyo wak duduak ka Ijah. Ijah, Sandy, eh, Seni, Sandy. Wak curiga wak Sandy, Dabob, baru ka Cipuik, eh, ka Ijah. Karena Ijah tu bayangan wak malam. Wak sampai malam, Ijah lah menunggu dari sore, iyo, nyo kan. Amaknyo lah menunggu lah masak dari sore ajo kan. Awak, yo wak masih rute perjalanan di rumah. Wah, baru ingek ah. Sumani, ya. Sampai Dewi. Dewi wak tembak arah ka Payakumbuah. Tapi sebelum sampai ka tampek Dabob, awak bakelok ka tampek rumahnyo si Sandy. Sandy, yang siang-siang ado amanyo. Iyo, wak udang kan? Udang, makan udang andehoi. Udang kan sekarang kadang udang tu, ya kan, kadang udang deh ko, ya kan. Makan siang di situ. Ya. Sudah makan siang di situ, wak tembak tampek Dabob sabanta. Ya. Tembak tampek Dabob sabanta, kalau ndak salah, saingek wak, wak bamalam di situ. Nah, wak taingek wak. Karena Cikiak minta, si Han minta bamalam di apo lah, di bukik lah. Ya. Saingek wak bamalam di tampek Dabob. Oh, tampek Dabob bamalam, ya. Saingek wak yo. Karena katiko wak tampek Dabob tu, wak sempat ka si tampek Ijah dulu sabanta di Gaduik. Ha. Tampek Ijah yang wak kecekan, "Ama tibo mah." "Dari ma mah?" Jo giton mah. Mode awak tuan rumah bantuak mah. "Dari ma mah?" Ya kan? Dari ma mah? Idep langsung kesal kan. Antum mode tu ngecek urang gaek ah. Emang salah dari kau tu kan? Ya, maksudnya nggak? "Dari ma mah?" Ya kan? Jadi urang tamu siko gitu kan. Iyo. Iyo kan namo akrab samo urang gaek kawan, asal lah ajo. Urang ngombok kayak cangkiang kamari. Tapi mah, ado di momen wak ingek ka tampek si bos, itu malam lo. Iyo, batua. Jadi, lapeh dari si Ijah? Ijah, langsung ka tampek si bos, tampek si bos wak lalok. Ndak tampek si bos wak lalok. Tampek si bos wak lalok. Ma, tampek si bos. Cabut wak mah. Ndak pernah lalok tampek si bos tu. Tampek yang kerajaan tu kan? Kerajaan tu, iyo. Mana situ ayo? Sehingga di tampek si Hans wak lalok. Di tampek si bos, baru kan tampek si Han terakhir. Nah, inyo kan baru tu lalok basarden tu. Pagi baru ka Cipuik rami-rami. Oh iyo, batua. Wak ndak sempat tampek Cikiak, ado Cikiak sobok di apo lah, sajalan ka pulang ka Padang salah gitu. Mete-mete dak, jiko tu dak. Kancing kalian nak dua rayo tampek den, den, solok kalian lah mah. Sahari sapo jo di kumpuan mah kawan sadolah siko tak kaja doh. Baru terakhir cipuik-cipuik terbaik sih. Closing yang manis. Closing yang manis tu. Wah, mah sampai kini ditanyo mah, lado mah paling lamak, lado, lado rumah cipuik. Rumah cipuik. Pak setuju. Lado rumah cipuik. Iyo, ado urang ngecek di Jakarta ko, "Wah, cabe di rumah makan ini mantap." Ah, rumah cipuik dulu. Tidak fail. Cek lado di siko ko, alah ado proses dari cabuik sampai masuak karuang, masuak karuang dijaik dulu, jaik dulu masuak ka dalam box truk, truk nyo bawok jalan kamari dulu. Atulah balamo lo di jalan, atau dicuci lo dulu, atau dionggok di pasa dulu. Banyak prosesnya sampai di rumah makan tu. Di tampek cipuik, petik, cuci, giliang, giliang, sing, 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 langsung hidang. Fresh, ya. Ratatouille. Itu paling nikmat. Tampek Ijah makan durian. Ijah durian. Karena belakang rumah sedang Dan apanyo sedang baru pulang mambiak durian, tah, menurut. Iyo, jadi ketiko pai kalua tu, pai ambiak durian, tuak dan sok paten gaya dari mama. Eh, dari siko. Dari siko, ada di belakang, ada ambiak durian. Oh, durian tu. Oh, buka-buka durian, buka durian. Iya. Pek Dewi makan wak tiko tu kan. Pek Dewi makan. Kayaknya makan sadonyo lah. Makan sado lah. Pe apo, udang andehoi ko ah. Tapi Da Bob sabanta nak nangin, udah beringek wak. Sabanta nyo sekedar sampai di situ. Iyo, kayaknya. Karena wak rencana mangajak ka tampek Fadil, tapi jauah bana. Oh, tampek siko ah, sia namonyo yo? Yang kawan Dewi dulu yang ketek sia deh. Kawan Dewi ketek. Nyo dulu di karpet, sudah tu nyo ndak di karpet ado mah. Muji. Muji siapa? Muji. Muji. Padang Panjang. Iya, Muji. Padang Panjang. Muji kan di Padang Panjang rumahnyo. Yang di kelokan sawah-sawah tu ingat dak, Bung? Pokoknyo, woi, kalian ke rumah dia lah santai nyo. Tuak pai ka situ rami-rami mah. Tu disuruah makan lo situ liak, ah, kami lah makan di ma-di ma ko gitu. Dia Muji. Muji kan? Iya. Di muko rumah tu sawah, bintang, wih. Yo turun ka bawah kan? Iyo, wak caliak langik tu kayak, wih, di angkasa, wah, ndak ado penghalang ah ka galaksi Bima Sakti ko doh. Iya, Muji, Muji. Wah, iyo tu, Muji malam tu, tu baru langsuang ka tampek si Lewang malam. Tah Kelewang dulu. Pokoknyo rute malam tu yang awak ingek cuman rumah si bosnyo. Karano lah malam, nyo tibo-tibo banyak kuciang dan ado kursi kekaisaran. Wah, iya. Situ wak syok langsung. Bup. Weh, ternyata bukan hanya mitos ya. Itulah. Itulah momen rayo yang sero mungkin agak susah taulang baliak. Iya, susah, susah. Samungkin-mungkin taulangnyo tu bisa, cuman harus sepakat bana awak sadolah jo. Iya, iya, iya. Wai kan rute model tu liak awak tu, kalau pulang bisuak tu, iya, payah sih. Agak. Karena sudah ada banyak cabang. Ya, kayak Bung tu maikuin cabang Ani tu lai. Ndak, maksudnya kalau awak sepakati nak. Pokoknyo rayo di tahun kabisat, awak harus bakumpua deh, gitu. Oh, jadi, iya, awak lah planning dari jauh-jauh hari, gitu. Itu mungkin bisa. Dan aturannya tetap model samo liak. Berarti tu awak lo yang malit, apo liak dari rumah awak. Tu awak yang berjalan. Iyo, awak japuik ko, awak apo kacang. Eh, mano japuik nak Bung ka rumah awak gitu tu. Awak kan tampek Idep tu. Iyo, Bung tampek Idep, Idep tampek awak, awak baru lanjut ka ateh. Kan rute ka Solok kan. Memang awak pulang ka apo. Itulah, teman-teman. Itulah, dari itu. Minal aidin wal faizin. Cerita terakhir ya, mohon maaf lahir dan batin. Itu podcast cerito di puaso episode terakhir. Si Kadai. Dan nah, ado episode iko untuk hari-hari biaso liak, tunggu lo di bulan Ramadan ini. Saya Ridho Pratama Putra. Ridho Natal? Pratama Putra. Ridho Natal, ya. Saya Ridho. Saya Arin mengucapkan. Tahu nak video tu? Ado je lah. Lah, kalau closing lah. Iya, nak. Tapi atau di otak tu kayak video yang untuk nak, saya Albert, saya Pak. Tahu nak? Saya tahu sih. Awak seperti. Awak. Ada. Awak yang apa-apa. Selamat ulang tahun. Yang apa-apa. Selamat minal aidin, ada gitu-gitu ah. Iya. Oke, terima kasih. Keluarga. Ayo, apak-apak jo keluarga. Nyo dikte samo anaknyo. Kami, keluarga besar iko-iko mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Ya. Nah, jadi kita dari anaknyo ka apaknyo. Ya. Kami. Oh, kebiasaan galak. Macam itu dulu. Yo, kecek apaknyo kecek. Apaknyo kecek. Kami keluar dari keluarga besar. Harusnya kan kami keluarga besar dari ini mengucapkan, kali apa tu, kecek? Kami keluar dari keluarga besar. Kami independen akan memancang Canes. Aduh lah. Terima kasih semua, mohon maaf dan lahir batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.